Vreman, ou kone, ler mo pe rantre, mo trouv dimoun ankor pe vini get dimoun andeor. Li fer ou so ker. So ker, ou get sa lafoul ki prezan zordi enn dimans gramatin. E not bien, sirtou bann kamarad zournalis, pa finn donn transpor. Parti Travayis pa'nn donn bis. Nou pa pou donn okenn briani. Nou pa aste konsians dimoun ek enn take away. Nou pa'nn fors bann Bangladeshi obliz zot vinn dan bis. Sa pa Parti Travayis sa. Au nom du Parti Travayis, mo remersie zot tou ki prezan isi. Nou bann manm Parti Travayis, nou bann sinpatizan, nou bann invite, nou ena ex-prezidan Repiblik, ex-vis-prezidan Repiblik, nou ena bann reprezantan de trwa parti ki dan parlman. Mo remersie osi bann dimoun ki pe swiv nou lor rezo sosio. Mo ti pe anvi dir, "Welcome to Manhattan." Oubien, "Welcome to New York." Selman, pa kouma sa bann gopia la. Isi, se bann Morisienn ek bann Morisien, e nou dan Lil Moris, pa dan New York, pa dan Manhattan. Bann Morisien sorti dan tou kwin Lil Moris zordi, prezan, zot reprezantan prezan isi. Avan mo al pli lwin, bann kamarad, mo ti pou dir zot, nou gard enn minit silans pou nou bann solda ki finn al mor pandan lager. Nou ena kamarad Iqbal Bandua, sirkonskripsion nimero 17, ki enn gran solda pou nou. Soudennman, li'nn desede. Nou ena kamarad Satish, nou apel li Baby Chandansing, ki ti enn ex-manm lexekitif, ki ti gagn anpitasion, inn gagn deziem, malerezman, li finn desede. E osi, nou ena Youssouf Mohamed, ki finn amenn enn long konba pou nou egalman. Li osi, malerezman, inn desede. Mo dir nou gard enn minit silans pou sa trwa dimoun la. Kapav ena ankor ki mo'nn oubliye. Ena bann partizan, natirelman. Ou kone, le 1er zanvie 2020, dan mo mesaz di Nouvel An, mo ti pran langazman pou nou revwar nou bann striktir di parti, pou nou renouvel nou bann instans, amenn pli boukou zenn dan parti, fer enn melanz. Dayer, bann zenn, nou'nn lans sa mouvman Gen Next la, inpe dimoun pa ti pe konpran ki sa, se pou bann zenn sa. Me osi, nou bizin enn lekip, enn lekip ki ena zenn, ki ena zot lenerzi, me osi nou bizin lexperyans de bann mwin zenn. Se sa balans la ki nou bizin fer. Malerezman, COVID-19 inn tap nou an plin fwe. Kan mo ti dir ferm frontier an zanvie, gouvernman fer lekontrer. Okontrer, zot ankouraz dimoun vwayaze. Zot avoy enn troup Lasinn, mo fer ou kone, an desam. Avek rezilta ki nou kone finn arive, ki COVID finn fane partou dan Moris. E finn ena dimoun finn mor. Mo mem dayer, mo'nn frol lamor. Selman ler pankor vini. Samem ki li bon, nou dir zot, o komansman mem, Patrick inn dir zot, pa krwar Covid inn disparet. Mwa, mo ena enn dimoun ki ti pe travay lor nou karo ek mo papa, li'nn desede ek Covid. La, inn gagn enn semenn apepre. Ena enn gran militan ki'nn desede la, ek Covid egalman. Mo krwar yer. Donk, nou bizin fer atansion, kontigne met bann mask dan bann plas ki ouver, ki ferme, e kontigne gard distans tan ki posib, ek osi bann mezir de sanitasion. Lockdown finn frenn nou bann aktivite politik. Tou bann parti politik finn sibir le konsekans de lockdown. Mem si a Moris, gouvernman, li, li finn inpoz restriksion lor nou tou. Me zot finn trouv mwayin fer bann miting politik sou pretex se bann fonksion ofisiel pou ki MBC kapav reley sa, enn MBC ki pli infek ki zame. Zame nou trouv enn MBC koumsa. Sa ki zot inn fer. Ou kone, Sir Seewoosagur, kan ti donn ledikasion gratwit, ou kone ki li ti dir enn dimoun? Parski enn dimoun ti pe dir li kifer, boukou dimoun ti pe kritike sa, hein, fer ou kone. Li ti dir, "I want to replace an empty mind with an open mind." Li ti le ki dimoun reflesi par limem. Pa krwar tou seki ou pe trouve. Sirtou ki zordi nou ena enn Premie Minis. Mwa mem ti met sa nom la ar li, Pinokio. So nene isi la, la, inn fini vinn laba la. Koz manti gramatin tanto. Pou enn wi, pou enn non, koz manti li. Ofet, kan ou get zot, se parey kouma bann fasis. Mem sistem Hitler ek Goebbels. Koz manti, koz manti, koz manti, repet li, ziska finalman dimoun la krwar, limem li koumans krwar ki samem laverite. Samem so sistem sa. Me apre nou nouvo lexekitif azordi, ki nou pou vote, sa nouvo lexekitif la pou zwenn dan kelke zour pou elir enn nouvo biro politik. Kouma taler la, kamarad Patrick inn dir ou, zame mo'nn trouv sa kantite aplikasion la pou Parti Travayis. Zame. Nou rod fer plezir mem, me difisil. Anmemtan, nou'nn deside ki mem, li enn bon sign, parski li montre nou lafors. Nou montre ki dimoun, li demontre ki dimoun krwar dan lafors ek destin Parti Travayis ena pou sa pei la. Me anmemtan, tou dimoun pa kapav rantre. Malgre lefet ki nou pou ogmant le nonb. Me selman mo bizin dir enn zafer, parski mo trouv inpe dimoun pa konn sa. Dabor, pou rant dan lexekitif, ou bizin vinn enn manm Parti Travayis. Ena dimoun krwar li kapav direk, direk. Dezieman, rant dan lexekitif. Les mo dir sa bien kler, parski mo trouve, rant dan lexekitif Parti Travayis pa ve dir ou pe gagn tiket. Ena enn pake dimoun krwar sa. Li rant la, sa ve dir pou gagn tiket. Pa ve dir sa, sa. Pa ve dir sa. Ou pa bizin, dayer, ou pa bizin vinn enn manm lexekitif pou vinn kandida. Toultan nou trouve ena dimoun pa kapav rant dan lexekitif pou bann rezon profesionel. Ou pa oblize vinn enn manm lexekitif pou vinn kandida. Me seki nou le, nou, seki tou dimoun partisipe dan sa gran lelan ki Parti Travayis inn kree la. Nou le ki sak manm Parti Travayis gagn lokazion partisip dan bann deba. Nou pou met bann diferan komision dibout. Nou le ki tou bann dimoun ki manm kapav vini dan sa bann komision la, zot dir zot lopinion, ki bizin, ki pa bizin. Apre nou nouvo biro politik, Nou ena lintansion desann dan tou le 20 sirkonskripsion di pei. Me selman, bann kamarad, mo profit lokazion, mo dir zot tou, nou bizin disiplinn. San disiplinn, okenn larme pa gagn okenn lager. Kan nou dir kongre dan 20 sirkonskripsion, nou pa fer seki MSM pe fer la. Kan nou fer dan enn sirkonskripsion, bizin dimoun lokal ki prezan. Pa sarye dimoun amene. Mo kone parfwa bann kamarad dan Travayis, zot anvi konn enn kou ki pe arive laba. Fode pa. Sakenn bizin res dan so landrwa. Nou pa anbet noumem. E nou kone ki bann problem, si ena bann problem. Dan bann miting nasional, dan bann ti miting la, nou pa pou met gran gran orater. Li bizin minimem. Dan bann miting nasional, lerla nou met bann gran tenor pou koze dan bann gran miting. Dimoun fatige osi pou al dan enn kongre pou 3 er tan. Ena dimoun la bizin al lakaz kwi manze, tousala. Nou bizin pran tousala an konsiderasion. Mo swete ki ena bann deba lor tou bann, lor seki nou pe propoze pou enn proze de sosiete. Sa ki nou bizin. Nou bizin partisipasion de la popilasion de Lil Moris dan sa bann deba la. Ansam, kouma enn sel nasion, pou nou kapav fer sanzman ki bizin, sanzman drastik ki pou bizin fer, pou ki bann zenn gagn meyer pei pou viv, kot ena sans egal pou tou, kot zot santi ki pei la pe gagn lekonomi ki solid, prodiktif, e pli inportan, kot to kapav respir sa ler de liberte ki Parti Travayis donn nou 54 an de sela. Pou ki nou demokrasi reviv. Seki fer nou bizin met lame ansam, kouma enn sel lepep, pou nou tir nou pei dan sa presipis ki MSM finn met nou la. Kone kan ou panse, dan 7 an, zot inn detrir seki nou'nn fer pandan 54 bann ane. Tou inn detrir. 7 an. E ou kone ki pli gran trazedi? Ou gagn linpresion parfwa zot pa realize mem ki zot pe fer. E mo donn enn lexanp, Moody's, ki enn institision internasional, ki respekte, ki ena enn lefe lor enn lekonomi. Moody's degrad nou. Minis Finans dir tou bon mem la. Okontrer, zot koupe ek realite. Zot pran konze ek realite, ou a dire. Zot an vakans. Fer ou per konpran sa, parski se bann amater ki pe detrir sa pei la. E kouma Patrick inn dir, ena boukou, boukou travay pou fer. Azordi nou an plin kriz. Nou ena enn kriz ekonomik san presedan. Pa vinn met tou lor, aster pe met tou lor lager dan Ikrenn. Kouma kamarad Michael Sik ti montre lot zour la dan parlman. Li pe montre bann soufler ek bann lezot legim, li dir, "Sa sot dan Likrenn sa? Kifer pri la pe monte sa kantite la la?" Li ena rezon. Depi 2014, mo fer ou kone, roupi, nou roupi, so valer kont dolar finn depresie par 43%. Me normal kan linn depresie kont dolar, tou seki ou inporte, e nou inport boukou nou, me tou vinn pli ser. Me zot pe kontigne. Pou zot, sel solision, depresie roupi. Sa zot solision imediat, zot. Bank Santral, taler la, Patrick finn dir li, zot met lame ladan. Zame okenn premie minis, okenn minis finans pa'nn fer sa. Ni Sir Seewoosagur, ki ti minis finans avan lindepandans, ni Sir Veerasamy Ringadoo, ni Paul Bérenger, ni Lutchmeenaraidoo, ni mo krwar, Bolom Jagat la, mo krwar ti premie minis, minis finans pou enn sertin tan. Personn pa'nn fer sa, ni Banwari. Zot finn met lame ladan. Kone ki sa ve dir sa? Ala la diferans kan ou nom ninport, nou koz meritokrasi, nou koz kapasite. Ala diferans ant enn Manu Binik ek sa bann la. Ala diferans. Dimoun parfwa pa konn valer dimoun. Nou'nn fer tou pou gard sa roupi la lor nivo ki li bizin reste, pou ki ou pa pey sa lepo kase la ou. Ti ena enn resesion mondial kan nou ti Premie Minis. Ena dimoun pa kone ti ena resesion mondial. Direktris IMF, Madam Lagarde, vinn Moris. Li fer enn deklarasion devan MBC pou dir ki li pa kone kimem Moris inn fer. On dire pena resesion dan Moris. Toultan mo dir zot, ti ena Manu Bheenick dan Labank Santral, ti ena Rama Sithanen la, minis finans, e ti ena mwa Premie Minis, e ti ena enn lekip dan Parti Travayis. Ki nou get long term. Nou pa get zis seki bizin fer zordi. Zame nou'nn fer sa, nou. Ringadoo, mo fer ou rapel, li'nn prefer devalie roupi de fwa. Me li pa'nn pran so lame, li met dan Labank Santral pou tir kas. Sa li pa'nn fer. Ala diferans ant nou ek zot. Zordi, linflasion, enn lot gran danze sa. Li pa sa sif ki zot pe dir ou la, la, hein. Al get bann pri, ou pou kone. Zordi, sa kas ki ou ti pe gagne dan pansion la ek mwa, ou ti pe kapav aste pli boukou kiksoz ki ou pou aste ek so pansion ki li'nn ogmante la, swadizan. Sa det ki li pe pran la, pou bizin peye sa. Kan ou pran loan dan labank, pa bizin peye? Det la osi pou bizin peye sa. Det la kisannla pou peye? Ou zanfan, ou tizanfan ki pou pey sa. Nouvel zenerasion ki pou pey sa. Sa ki li pe atas enn lake fer blan ou. Zordi, nou det plis ki 100% de seki nou prodwir. Seki nou prodwir noumem. Me kimem nou pou pey sa divan la? Nou andete ziska lagorz, sa ki li pe fer. E lor la, zot kontigne, on dire normal, kontigne fer proze lelefan blan, me tro bizin soz enn kou la. Kot do. Bann lelefan blan, zot kontigne gaspiyaz, zot kontigne kokin, zot bizin komision lor tou zafer zot. E lerla, se nou Morisien ki pou pey sa divan. Se koumsa ki zot pe gouvern pei. Se lakoz samem, mo pe pran langazman ki nou pou bizin amenn enn Fiscal Responsibility Act. Premie fwa sa koze fiscal responsibility, kontan, mo kontan rann a Sezar seki apartien a Sezar. Sizesion la ti vinn de kamarad Paul Bérenger an 96, sa. Selman, a enn sertin moman, nou tike, nou dir li pou atas nou lame. Vremem, li atas nou lame. Me selman pou bizin fer li. Parski pa kapav les enn gouvernman fer seki MSM pe fer ek nou la zordi. Zot defons lakes, zot kontigne gaspiye, zot ogmant det. Iresponsab. E zot kit sa fardo la lor lanouvel zenerasion ki pou bizin dekes sa bann det la. Ou kone, mo bizin dir ou, ena dimoun kapav dir, be, kifer nou pa ti fer sa noumem? Zame nou'nn panse. Depi lindepandans, depi Parti Morisien ti apele sa lepok la, apre li vinn PMSD, zame personn pa'nn panse ki enn zour kapav gagn enn gouvernman parey dan Moris, ki pa pou respekte okenn norm, fou pa mal ek tou. Mo dir dimoun, mo ti prezan, ena bann kamarad ti prezan la, dan le konba pou lindepandans. Me mo dir ou fransman, se pa sa lindepandans la ki nou'nn rode, hein. Nou pa ti lager pou sa. Nou ti lager pou enn vre lindepandans, pou liberte ek pou enn vre demokrasi roule dan Moris. Pa pou sa ki nou ti lager. Samem ou trouve kan kamarad Patrick pe dir, an 2019, li ti fer enn program, so tit, ou kone ki ti ete? Riptir. Ou tann pake dimoun pe koz riptir la. Mwa ki ti koz riptir avan. Parski bizin riptir. Nou pa'nn panse ni alepok Parti Travayis oubien PMSD, nou ena enn kiltir de demokrasi. Apre sa, MMM osi. Get dan parlman, nou ti ena enn Speaker ki totalman indepandan. Nou pou bizin enn Speaker ki vreman indepandan. Mo panse fode pa enn eli. Enn dimoun andeor ki indepandan, ki obliz, ou kone lot zour la, mo pe get, lot zour la kan parlman ti on, Speaker pe dir, mo pena kontrol lor repons minis. Se vre, li pena kontrol, me selman li kapav dir li. E mo kapav dir ou, enn ansien Speaker la, kamarad Kailash Purryag, kikfwa kamarad Peeroo osi la, mo pa kone. Ena enn ansien minis, Misie Parsooramen ki la. Zot kone. Ou kone konbien fwa? E Deeoolal, e Vaghjee pou koumanse. Me pa ti pe gagn mem sa problem la, lepok Vaghjee. Me e Deeoolal, e Kailash Purryag, e Peeroo, inn deza, nou dan gouvernman, dir enn minis, gouvernman, hein, reponn lakestion. Reponn kestion la. Pa kan poz twa A, to reponn Z. Reponn kestion ki bizin reponn. Parski letan presie, pa gaspiy letan pou pa reponn bann lezot kestion. Sa kalite la zot per. Kestion zot pa pe fouti reponn dan parlman. Se poukwa mo dir bizin revaloriz parlman. Mo'nn deza fer sizesion, mo trouv bann lezot pe repran bann sizesion la, mem dan lopozision la. Nou bizin met enn komision parlmanter, parey kouma ena dan Kongre Lamerik, pou nom bann nominasion bann gro pos paratatik, ou bizin vinn laba, pa met ninport ki zero, ou bizin reponn kestion, ou bizin sa komision la aprouve avan ou nome. Ou kone Parti Travayis, kouma taler la Patrick inn dir, ADN sa pei la ek listwar Parti Travayis ansam sa. Mem ADN sa. Me selman, nou bizin koz lavenir. Nostalzi, pa fer enn program de lavenir sa. Nou bizin koz seki nou pou fer divan. E pou fer sa, ou bizin konn ou listwar. Si ou pa konn ou listwar, ou kouma enn bato ki pena gouvernay. Mo ti pou dir dimoun ti gagn lokazion get ki'nn arive dan konferans konstitisionel 1965. Al gete ki mannyer demokrasi, ki mannyer diskite, ki mannyer bann institision finn travay. Ou kone, mo donn ou enn lexanp. Pos komiser de polis, al get dan bann lezot pei Commonwealth. De Smith ki'nn ekrir enn liv lor konstitision. Li dir dan sa liv la ki Moris enn exsepsion. So konstitision pa parey kouma bann lezot konstitision bann pei Commonwealth. Kifer? Parski nou anvi fer sir ki nou emerze kouma enn nasion, garanti sertin dimoun ki pa pou ena dominer. Dan sa konferans la, ti ena enn lider ki dir, les komiser de polis nome par Angle mem. Enn pei pe vinn indepandan la, me pou nome par Angle. Lerla Sir Seewoosagur fer bann konsesion, kifer seksion 71 dan konstitision dir komiser de polis pa pran lord ek personn, li indepandan. Pou ki dimoun pa per ki enn premie minis dime Parti Travayis servi komiser de polis kouma enn arm, seki pe fer zordi. E dayer, ou kone, si ou get bann institision, pa zis lapolis, ou get bann lezot, ki li zidisier, ki li Labank Santral, ki li MBC, tou finn pouri. Moody's dir nou bann institision nepli kredib. E zot pena okenn efikasite. E zot pe kontigne bese. Zot, zot pe kontigne parey. Nou bizin aprofondi nou demokrasi. Mo le redonn liberte sa pei la. Seki nou'nn lager pou lindepandans bizin regagne. Ou kone, li enn aberasion parfwa kan ou panse. Tou bann institision bizin revwar, me mo donn ou, mo kapav fer enn long diskour zordi lor program, me de zafer mo anvi dir ou. De institision ki bizin regete, enn se lapolis, e deziem se zidisier. Nou bizin enn reform. Depi 2015, nou pe trouve ki pe arive. Arestasion lor arestasion. Motivasion politik. Mwa, mo enn viktim, kouma taler la Patrick inn dir. 11 kes kont mwa. Fos sarz. Apel fonksioner, dir zot si ou pa ekrir sa, ou pou deor la. Mete Ramgoolam ti dir ou dir fer sa. Ziska sa inn fer. Fonksioner. Menas zot. Zot mem esey inflians mazistra. Rant dan biro mazistra pou dir li ou bizin Koulout Ramgoolam la, ekout mwa bien. Me selman erezman, ankor ena sertin ziz. Ena bann ziz a Rom, kouma nou dir. Erezman. Apre, kouma Patrick inn dir, vremem, hein? Mo ena enn lafront sertenn ki zame zot pa pou kapav konbat. Inposib. Si ou spiritiel e ou krwayan, pa kapav tous ou. E tou le 11 sarz reye, kouma ou kone. Enn sarz ki zot inn fer lapel. Ou kone, met enn sarz lor ou, sa lepok la, li pa ti enn krim. Zot pas enn lalwa, amann konstitision, fer li vinn enn krim, kan li pa ti enn krim. Sa kalite sarz la, mete lor mwa, nou pou gete kot pou arive divan. Get enn deziem lexanp, mo donn ou lor zidisier. Piske nou pe koz zidisier ek lapolis. Get enn kou ki'nn arive petision elektoral. Nou pa bizin per pou dir li. Ena bann mankman dan nou sistem zidisier. Ena bann mankman. Ou kone, dimoun pa realize. Mwa, mo ti amenn le pli gran, bizin dir li, le some bann avoka, Lord Chancellor apel sa an Angleter, Lord Mackay. Mo ti amenn li, nou'nn gagn sans amenn li isi, pou li reget nou sistem zidisier. Ena bann sanzman ki'nn fer, ena bann sanzman sa gouvernman la inn aret fer. Nou bizin ena enn lakour konstitisionel, dapre mwa. Nou pa kapav enn petision pran 3 an, pre pou 3 an la. Li pa posib, sannla. E ou kone ki zot inn fer, zot inn rod buy time. Al dan lakour, amann sesi, amann sela, ale, ale, vini, ale, vini, ziska 3 an pase la. Bizin bann petision, bizin enn time limit. Get ki'nn arive Kenya. Pran lexanp Malawi. Enn dan 3 mwa, enn lot dan 6 mwa. Nou, nou dan 3 an, nou pa ankor fini mem la. Se enn aberasion parski enn gouvernman ki so lezitimite an kestion. Nou pa kone, nou. Personn pa kone si pa enn kokin. Pa get sa petision Dayal la, nou pe al Privy Council la. Nou gete ki Privy Council pou dir, pa sote avan ler. Me selman, leta al touzour. E ou kone kan leta al touzour, zot kontign fer dega, zot kontign kokin, zot kontign protez nepotism. Nou bizin ena enn investisman masif dan zidisier. Ou kone get sa. Mo'nn al lakour konbien fwa? Ena bann kamarad avoka la. Sirtou bann ti lakour, district courts. Leta sa bann lakour la, deplorab. Ler mo'nn al laba ki mo kone. Ki li zidisier, ki li mazistra, ki li ziz, li bizin travay dan lanvironnman kot li kapav travay. Ou get sa bann leta la, pa posib. E ou bizin donn li lemwayin pou travay. Sirtou kouma mo dir bann ti lakour, kifer mo dir lakour distrik? Parski laba mem ki trwa kar piblik vini, ou atann sipa komie letan, e pena bann fasilite. Zot mank staff. Dimoun la pe galoup partou. Nou pe trouve sa. Lapolis parey. Zot mank teknolozi. Zot pa pe kapav donn enn zizman dan enn dele rezonab parski zot pena fasilite. Seki fer nou pe dir, si nou dir zot, zot bizin ena plis accountability, nou bizin bann lalwa ki donn plis transparans. Par exanp, dan bann rekritman bann ofisie, nek pe rekrite koumsa mem. Lakoz mo konn sannla, mo konn sannla. Ki li lor nivo administratif, ki li lor nivo legal. La, li enn promosion, enn dimoun rantre, li bizin enn laliny kler dan so promosion. Li pa kapav depann lor gouvernman pou gagn promosion, me swadizan Judicial and Legal Service Commission. Li bizin transparan sistem la. Ou kone pa kapav ena enn sistem, enn zenn avoka vini, li pa pe travay tro bien, komansman, li rant dan parke. Li travay, travay dan parke, apre sa, kan enn sel kou, tann dir li vinn mazistra. Plito li pou vinn ziz tou la. Enn move sistem. Sinon, li al kot DPP zordi, apre li kapav vinn mazistra. Li enn move sistem. Sistem la bizin reget li. E li kre bann problem, li kre fristrasion dabor. Par exanp, enn gran avoka ki pe travay deor, zame li kapav vinn mazistra oubien ziz, savedir. Ou bizin pas par sa sistem la. Li enn move sistem. Al gete dan Langleter ki manier li ete, al gete dan Lafrans ki manier li ete. Bann lavoka lexperyans vini laba. E isi, li osi kree enn lot problem, ou trouv enn dimoun li vinn mazistra la. Li pe get ou case la. Pre pou fini case la. Ep, li gagn transfer. Ale rekoumans aster a zero. Sa ki ena la sa? Koumsa ki pou roule? Tousala pou bizin sanze, se poukwa mo koz riptir. Pou bizin sanze. Pa kapav nek transfer mazistra koumsa. Me selman kouma mo dir, ou bizin donn zot osi bann resours ki bizin. Enn de bann premie tas di nouvo Attorney General ki mo'nn deza dir, mo repet li. Pa pou kapav ninport kisannla vinn Attorney General, li bizin indepandan, li bizin finn o baro. Ena dimoun pe dir mwa met li 20 an. Si mo met li 20 an, pa ki kamarad tase la. Me minimem 10 an omwin. Li bizin ena lexperyans. E Attorney General, ou kone ki so travay? Sa lot, sa twa ki apel Gobin la. Pa kone. Li pa kone mem li. So travay se donn independent advice to the government. Me pa sa ki li pe fer li. E nou bizin osi ki ena bann training pou bann mazistra. Ou kone ena dimoun kapav dir, "Eh, mo tann sa parfwa. Tou bann politisien parey sa." Mo kapav dir ou, al get listwar Parti Travayis, ou pou trouve li pa parey. E ena enn langazman ki mo pe pran ou, kan mo pou nom sa Attorney General la, ou pou trouve ki diferans li pou fer. Enn vre Attorney General avek lexperyans. Lapolis parey. Ou kone, si mo pa tronpe, an 99, mo fer enn reform dan lapolis ki zame finn ena dan Moris depi lindepandans. Mo ti al get minis Linteryer, 98, mo krwar. Jack Straw. Mo dir, mo ena enn problem, mo bizin refer lapolis net. Avoy bann dimoun. Lerla ti avoy bann dimoun ki apel Shattock. Li ti enn o grade, dimoun krwar li ti enn konstab. Ti enn o grade. E li'nn fer bann sanzman. Eski ou kone lontan, kan gagn vol kot ou la, zot sey pran bann lanprint dizital. Ou kone ki zot ti pe fer? Pran sa, lerla pou get lor lalimier, get enn kou la, hein, to panse sa boug la, ha? Koumsa ki ti pe fer sa. Mwa ki'nn fer amenn computer dizital, dan 1 segonn, 2 segonn, ou gagne, ou kone se pa sa dimoun la, pa dimoun la. Mwa ki'nn fer met IRS, FSL, pa ti pe konn travay mem, lanprint zot pa ti pe konn pran. Mal pran li, be si ou mal pran li, be fini tase. Aster ena koripsion. Parfwa lanket la mem fer mal. Ena dimoun pa gagn okenn problem. Nou trouv bann lexanp la. Kouma taler la, Patrick inn dir bann lexanp de ladrog. Ou tann dir dimoun la inn sot ladan li. Tout le système est à revoir, parski tou anba lao. Nou bizin fer bann sanzman radikal. Pa kapav enn Premie Minis donn lord lapolis. Al aret sannla. Get li pa'nn dir lot zour la, nou pe swiv tel dimoun. Me to pa gagn drwa swiv twa. Parfwa ler mo get li, li lir tou, li konn tou lor tou dimoun li. Li mem li dir. Mo'nn trouve bann baylouke, be sa kalite baylouke la. Me kan to travay twa, to pa travay zame? Travay Premie Minis la, personn pa fer. Kisannla pe fer sa travay Premie Minis la, si twa to pe fer baylouke? Get mo pou dir ou enn lot zafer. Central CID. Li nepli Central CID aster. Li enn zarm politik. Li enn zarm politik ki bizin refer. Parski get so sistem travay. Nou pa kontan misie X. Fer enn dimoun al donn enn deklarasion Central CID lor dimoun la. Lerla, ou trouv enn armada lapolis. Pa enn. Mo'nn pas ladan, mo kone. Vini, vinn aret ou. E pli souvan aret ou enn vandredi. Lerla pa obzekte pou gagn kosion. Lerla tap dan prizon ou ziska wikenn. E servi li kont bann adverser politik. Zot krwar zot fer dimoun sede. Mwa, ler sa ti pe arive, mo dir, enn zafer. Mo'nn gagn dimoun vinn apros mwa. Kapav aranze. Kone ki mo fer? Mo dir, mars, marse. Pena aranzman mwa. Parski mo ena konviksion. To anvi lager, nou lager. Mo pa pou sede mwa. Sa mo pa kone sa. Zame mo bes mo likou. Mo dir, to koup mo likou. DPP inn deza dir li, met bann sarz, pa kone kisannla ki'nn advise zot, nek met sarz. Zot bizin enn law officer atase ar zot, dan sak departman. Fode ki Central CID la nepli apel Central CID. Sak departman bizin ena so sistem. Lerla, avek enn ofisie legal, sirtou kan li konsern liberte enn dimoun. Kone ki vedir liberte enn dimoun? Ou pa kapav nek vini met enn fos sarz lor enn dimoun, pa finn examinn sa legalman, met enn provisional charge lor li, aret li. E alor ki divan pou trouve pena sarz la. Seki fer nou ti introdwir PACE, Police and Criminal Evidence Act. Nou ti amenn sa dan parlman. Ti prepare ou fer par Pirou sa. E nou'nn amenn sa first reading de lepok Varma. Inn pase first reading sa. Selman, mo pou dir ou fran, petet dimoun kapav dir nou ena tor. DPP ti ena obzeksion lor de trwa kloz ladan. Mo dir, be si DPP, enn soz inportan sa, enn institision inportan, si li pe obzekte, nou bizin gete ki so obzeksion ete. Pa nek fonse, fer li san analize. Se poukwa mo dir pa amenn second reading. Lerla nou larg eleksion, li res koumsa mem. Pa'nn fer zame. Pou depriv enn dimoun so liberte, enn drwa konstitisionel ki li ena, ou bizin ena bann bon, bon rezon. Me pou fer sa, ou bizin investi. Lapolis ti mank staff, al enn stasion, gete ki arive. Kan ena de transpor, ena trwa lapolis pe travay laba. Seki fer nou bizin dir, mo le fer enn zafer, nou met pli boukou stasion lapolis. Pou li ena enn pli tipti siperfisi, pou li kontrole. Li pou pli fasil lerla. Fode ki kapav azir vit. Lapolis bizin ena ekipman e li pou bizin osi ena training. Lerla ki li kapav intervenir bien vit. Mo pe dir ou tousala parski mo kone mo koz inpe long. Me selman, mo donn ou de trwa lide. Ki sa bann mezir an profonder ki nou pou amene la. Parski bizin fer sa bann sanzman la. Se poukwa mo koz riptir. E aster ena dimoun pe dir, be, ena dimoun parfwa dir, e, pou tir Pravind Jugnauth, met Ramgoolam. Mo dir zot, al get sa, al konpar nou gouvernman ek zot. Kan mo ti la, ti ena kas dan pos? Pa ena zordi. Kan nou ti la, nou ti pe respekte serten norm. Zordi, tou inn dilapide. Me mo dir bann dimoun osi, ou kone, parfwa mo kalkile, mo'nn frol lamor ek Covid. Ah, mo dokter la mem la, dokter Omier, li kone li. Me selman mo dir enn zafer, hein, kouma Patrick inn dir ou taler, pa per ditou mwa, hein. Lamor vini, pa vini, nou pa per. Lamor pou bizin vini enn zour, pa enn zour. Poukwa sa mem Patrick koz tranzision? Enn zour, pa enn zour, me enn zour sa. Pa demin la ki pou arive. Personn pa eternel. Me selman mo pou dir enn zafer. Tanki mo la, ou pena pou per, e tanki ou la, mo napa pou per. Mwa, mo krwar letan mo'nn frol lamor la, Bondie inn dir non. To ler pankor vini parski to ena enn mision dan sa pei la. Nou ena enn mision. E nou bizin resi redres sa pei la, lerla, nou a gete ki pou ena, ki pa pou ena. Me mo bizin dir ou enn zafer. Nou bizin reform mazer dan sa pei la. Sinon nou pou tase. Sinon pena lavenir. Kan tou bann zenn pe kit Moris pe ale parski zot perdi konfians. Zot pa pe trouv enn lavenir dan Moris, kot meritokrasi pa pe respekte. Al get enn kou, mo ti met li kot Opportunity Act. E mo ti met Brian Glover an sarz. Al get enn kou ki pe arive zordi. Zot tou bon la, dapre sa nouvo, mo pa konn mem kisannla li ete, mo nepli rapel so nom mem. Li tou equal opportunity, tou bon la. Me nou pou bizin fer sa bann zafer la ansam. Ou kone, mo pou dir enn zafer. Nou'nn dir sa, Patrick inn dir sa zordi. Personn pa eternel. Mo pa konn personn ki eternel lor later, mwa. Me selman nou bizin fer travay ki nou bizin fer. Nou bizin train bann zenn. Se sa lide de Gen Next. Avek bann ansien, mo pa pe dir bann lezot pa bon. Me bizin train bann zenn, parski bizin sa Parti Travayis la res vivan. Zot bizin konn listwar. Zot bizin kone, par exanp, ki Anerood Jugnauth ti rod fini Parti Travayis. Li ti dir Sir Satcam Boolell, nou bizin fer toulede vinn ansam, Parti Travayis ek MSM. Nou bizin ena enn rekonesans pou Sir Satcam Boolell ki ti refize, sinon Parti Travayis pa la zordi. Nou bizin, dan sa pe vini la, apar tou seki mo'nn dir ou, me sirtou liberte ek demokrasi. Mo'nn dir ou nou ti lager pou lindepandans 68. Me pa pou sa ki nou ti lager. Mo pa per pou dir li, mwa. Pa sa ki nou ti rode. Nou bizin retrouv nou liberte, ou bizin kapav respire. Toultan mo dir enn zafer, seki fer nou bizin rasanble. Nou trouve ki'nn arive dernie fwa, 37 poursan. Sa bann kokin ladan, mo redir mwa, mo mintenir mwa. Mo mintenir mwa. Me selman, nou bizin sey rasanble. Me selman get bien. Prezidan George Bush ki ti dir sa, "Read my lips." Parski ena dimoun konn dir sa rimer la, hein? Sanse dime kapav ena enn lalians ek MSM. Read my lips, never. Zame. Pa existe sa. Parti Travayis ena dignite. Nou ena enn volonte de sanzman. Sa nou priorite. E nou kone, nou dir li, ki dan tou aranzman nou bizin lokomotiv. Pa ninport kel pri, sannla la non. Nou bizin li kler zordi, se Parti Travayis ki bizin lokomotiv. De tout fason, nou konn nou kapasite. Nou enn parti nasional, nou, hein? Pa dir sa, ena so reprezantan la. Enn madam pou al la. Wi. Nou pou bizin, e wi, aster, ena dimoun dir koumsa, be soz. Ramgoolam kapav gagn, fini eleksion, li bizin lerla. Mo dir, al redwir. Mo poz enn kestion. Ou kapav rod enn komandan pou al lager. Komandan la al lager li. Letan fini lager, ou dir al repoze aster? Li pe gagn. Pa mwa sa. Anou non. Pa pou ena sa. Ler pou vini. Ena bann dimoun dan Parti Travayis ki kapav pran larelev, mo kone mwa, parski ou bizin trwa kalite. Ou bizin ena kouraz. Ou bizin ena konviksion e ou bizin ena karakter. Pa sede lor ninport ki zafer. Me selman mo redir zot, nou bizin rasanble o maximum e nou bizin konn vote dan eleksion. Ou kone enn dimoun dir, "Mo konn tel dimoun, be mo donn li enn vot." Ou kone ki ou pe fer la? Ou pe donn enn vot MSM la. Ena lot dimoun dir koumsa, "Be mo pa pou al vote," tou parey sa. Kan li pa al vote, lot Bangladeshi pe vot dan so plas. Li pa pe kone li, li pe vot MSM ankor la. Nou bizin konn servi nou lespri avek vot, avek lintelizans, pou sir ki nou kapav sanz sa pei la e nou debaras nou de sa rezim Jagannath la. Ansam, parski toultan mo dir, mo redir li, dan linite ki nou pou kapav. Enn pei, enn nasion, enn destin. Mersi, bann kamarad. Mersi.